ipinapahayag sa to kan liturhiya ngunyan na Domingo na ang Diyos matabang sa tuya na makahiling kan tunay na dalan nin pagbabaago kun hihinguwaon niya to magsarig sa iya. Mag-umaw kita sa Diyos nin huli ta siya an maligtas sa sato sa kadikluman na darakan pagkakasala. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Pipa. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Panginginutan ni Reverendo Padre Tix Infante. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon kan misa. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat nilihingap niya kababaan ng kanyang alipin. Mapalad ang pangalan ko sa lahat ng mga bansa. Puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas, sapagkat gumawa ang poon ng mga dakilang bagay. Banal sa lupa't langit ang pangalan ng Panginoon. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpakailanman. Ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas.
niya sa atin. Kaya nating alalahanin, panahon tayo'y inalipin. Nangalan niya'y ating sumikong. Paano ni tayo lingapin? Bayan muling magtibok, awitan ng Panginoon. Sa biging sariwain, magliligtas niya sa atin. Bayan mo ng samangkuliling, ang poon nating mga batid. Bayan isayang ang damdamin, ng tili niya'y ating awitin. Bayan muling magtibok, awitan ng Panginoon. Sa biging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Sa biging sariwain, pagliligtas niya sa atin. Amen. Ang pagkamot kan Dios, asinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Matugang akon tan sa tuyang makasalan, tangani magkanigo kita magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asina sa indo mga tugang, na nagkasala ko nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuri sala ako, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa kabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo matugang, na ako'y pamibi, sa kagurang nantan Diyos. Mahirak man lugod sa tuang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa itong makasalan, tarakon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Kristo mahera ka, Kristo mahera ka. Kagurangan mahera ka, kagurangan mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga tawong marahay ang bukod. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka na pula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurangan aking bukong Hesu Kristo, kagurangan na Diyos, Cordero kan Diyos, akikan Ama.
Kanang papara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na papara kan mga kasalan kan kinapan, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ang ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan orong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita, Diyos na makakamhan, sagod paman, pakusuga ang samuyang pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Asin gibuha kaming mamuot sa pagbuot mo. Nga ni magkanigo kami magkamit kan mga panuga mo. Huli ka Yesu Kristo nga gurang nanyamo sa imong aki, nakayibamong nabubuhay asin nakakade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa kabos nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa mga babasahon. Sa enot na babasahon, madadangog niyato ang katotoohan, manunungod kan danay napagmangno ning Diyos sa saiyang namumutan. Hinanyugon niyato ang babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Jeremias. Olay nin kagurangnan, ipag-ugmanin duo si Jacob, ipag-ugmaan poon nin mga banwaan, irokyaw, umawon, ikurahaw. Ilinigtas nin kagurangnan ang sa iyang banwaan, ang mga natada sa Israel. Hilnga, ibabalik ko sinda halis sa daga nin amihan, asin titipunon ko sinda halis sa mga puro kan daga. Sinda gabos, mga buta asin mga pilay, mga babaeng bados asin babaeng mag-aakion. Dakulon an mabaralik, sinda naghali na nagtatangis, rarangahon ko sinda sa saindang pagbalik. Dadarahon ko sinda sa mga burabod nin tubig, papaagihon ko sinda sa matanos na dalan, nganing dai sinda masingkog. Hulit ako an Ama para kay Israel, asin si Ephraim, iyo an sakuyang panganay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Angalasan ginibo nin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kan ansyon ilinigtas nin kagurangnan, ilinigtas hali sa kaoripnan. Garo sarong pangaturugan. May mga ngisi sa tong mga nguso, may mga awit sa satong mga dila. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Mga pagano nagsabi, anong mga ngangalasan ang ginibo nin kagurangnan para sa inda? Mga ngangalasan ginibo sa to nin kagurangnan. Ngangalasan Kita tunay ginibo na pano nin kaugmahan. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Kagurangnan, ligtasan kami sa kaoripnan. Siring sa mga burabod sa alang na daga. An mga minasabuag sa luha, maawit mantang minaani sa ugma. Ngangalasan ginibonin kagurangnan, pano kita nindakulang kaugmahan. Sinda naluwas,
naluwas pano nin mga luha, dara an banhi na isa sa buwag. Sinda nabalik pano nin mga awit, dara an sa indang mga inani. Ngangalasan ginibo ning kagurangnan, pano kita nin dakulang kaugmahan. Si Jesus ang pinakahalangkaw na padi, ang sa iyang pagkapadi, ang pinakaurog sa gabos. Hinanyugon nga to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Balang padi kinukuahali sa mga tao, asin ginagamit nin mga tao para sa mga bagay na manunuhod sa Diyos. Mga atang asin sakripisyo idinudulot niya para sa mga kasalan. Namamatian niya ang mga namamatian kan mga mangmang asin mga lagalag. Huli ta siya igwanin kaluyahan. Huli man sana kayni dapat siyang magdulot nin atang para sa kabayaran nin mga kasalan. Para sa iyang sadiring mga kasalan asin mga kasalan nin banwaan. Mayunin minaako kan katungdan na ini, kundi ani naapod nin Diyos aro kay Aaron. Siring man day sinasadiri ni Kristo ang katungdan na imaging padi, kundi inaako niya hali sa nagsabi sa iya. Ika sa kuyang aki, ako ngunya naging sa imong ama. Siring sa nasusurat, ika padi sagkod paman, siring kay Melkisedek. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Nagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa ka na banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Nakaabot sinda sa Jericho, pagluwas sa banwa, kaiba ang mga disipulo, sindakol ng mga tao, sarong makilimos ng buta, ng ngaran Bartimeo, akin ni Timeo, nagutukaw sa gilid kan tinambo. Pakadangog na sa Jesus Nazareno, yang duman nagkurahaw, Jesus, akin ni David, kahiraki ako. Sinaway kan mataw, madai magribok, alagad orog na kuminusog ang pagkurahaw, akin ni David, kahiraki ako. Sa Jesus nagpundo, asin nagsabi, apudan nindo, inapod ang buta, asin sinabihan,
Magsari ka, tindog na, tainapod ka. Tinapok, kanbuta, an alikboy, naglukso, sinagdulok kay Jesus. Sa Jesus, nagsabi sa iya, ano, anbut mo? Nag-ibon ko sa imo. Ang buta nagsimbag, Maestro, na ako makahiling giraray. Sa Jesus, nagsabi sa iya, lakaw na, maray ka, kan sa imong pagtubod. Tulos ang buta nakahiling, kasi nagsunod sa iya sa dalan. Paray na bareta, inin sa tong agurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matukaw po ang gabos. Na mga tao matugang, maray na banggi po sa Indogabos. Sa tuya pong nailing, sa inutan, kapo kitang mga nakabisti. Sindaan na nag-initiate, sinamin sa diri kan Marian Exhibit, dyan po sa Paris Center. Kaya kung higa po kamong panahon, magbisita po dyan sa Paris Center, sa inyo pong mailing, Marian Exhibit na pig-inisyar kano ang grupo ini. Diyan matugang sa Ebanghelyo sa tiyang nadangog ang pagkabuhay ni Bartimeo. Si Bartimeo, aki ni Timeo. Siya sarong ehemplo nin pagtubod asin pagiging disipulo kan sa tuyang kagurangnan. Si Isay matugang si Bartimeo, siya sarong buta. Basta buta an hanap buhay kayan makilimos. Ni si Bartimeo nakatukaw sa sarong gilid dumaan sa banwa ni Jericho. Ang Jericho iyon ultimong banwa kung ka maglawog sa Jerusalem. Kasi Jesus malawag na sa Jerusalem. Sa iyang utubon, ang sa iyang misyon, ang sa iyang pagsakit, sinan sa iyang pagkakadan. Kadalan, kadakol, mga tao nagsusunod sa iya. Na ini namasdan ni Bartimeo. Kaya nakaput siya. Ano nga yan nangyayari? Simbagkan mga tao sa Jesus ngayon na maagidigdi sa lugar na ini. Kanini, madangog ni Bartimeo. Madangog niya dahil man niya nahiling. Tapos siya buta, tulos siya nagkuraw, aki ni David, kahiraki ako. Sinaway kan mga disipulo, ngayon day ka magribok, day ka mag-insult, day mo pag-istorbohon ang maestro. Alagad mas pinakusog ang sa iyang pagkurakaw, aki ni David, kahiraki ako. Sabi ni Jesus, apuda, padigdiya. Kasabi, kaya inapod kan mga disipulos, asin nagtulog kay Jesus. Sabi ni Jesus, ano ang buot mo? Sa imbag ni Bartimeo ko, makahiling. Sabi ni Jesus, at sa iyong pagtubod, yun, nakaumay sa imo.
padagos nang naglakaw sa Jesus. Kasi na si Bartimeo nagsunod siya sa iya. Sagkot sa naglaog duman sa Jerusalem. Si Bartimeo, siya laro sa mga nakahiling, kan pagsakit, pagkakadan, asin pagkabukay liwat, nin kagurangnan. Inimatugang ang bukay ni Bartimeo. Sarong buta, sa grasya nin mahal na Diyos, nakahiling, iraray. Ini ginibo na Jesus atubang kan siya mga disipulos pagtukdo sa inda. Tan mga disipulos inda garong mga buta. Inda malawag sa Jerusalem, alday ni Daaram ang ipuhon duman. Dahil ibaman ng Mesiyas ang sa indang minamaot. Para sa indahan siyang Mesiyas, yung itong mataw sa inda ng kapangyarihan, darong political leader. Ala ni Mesiyas, yun aki ni David. Amang Diyos, masakit, magadan, alagad pakalisin tulungal daw, siya mabukay liwat. Sinaram ini ni Bartimeo, maski na nga ni siya buta, siya nakamidbid kay Jesus sa paagi, kan pagdangog. Diksyon man sa tuya matugang nadakul man na beses na kita mga buta. Dahil niya ito, nahiling, namimidbid sa Yesu Kristo. Yan ang inapod na spiritual blindness. Ito kita, nakakahiling, tamay mata, malinaw ang mata. Alagad, mga buta, ulit na dahil namimidbid sa Jesus. Inulit kulang pa ang pagtubod sa mahal na Diyos. Si Bartimeo sa ng ehemplo ng pagtubod sa mahal na Diyos. Ang pagtubod, matugan sa mahal na Diyos, kapahayag, ang pagsunod sa iya. Binayan ni Bartimeo ang sayang paglimos. Binayan niya itong lugar kung saan siya naghanap buhay. Kasi nagsunod kay Yesu Kristo, naging disipulo kan sa tuyang kagurangnan. Yuman bagani, matugang pangapudan sa tuya, na maging kita mga disipulo niya. Kasi nini maninigo kung kita minabaya kan sa tuyang mga relasyon. Mga gurang, mga aki, minabaya kaya na si minasunod kay Kristo. Abot sabihin na sa tuyang pakabuhay, pauro ko na ito, orokon niya ito ang mahal na Diyos. Ini matugang si Bartimeo, sarong ehemplo para sa tuya, na buta, ngapit na kahiling, naging disipulo kan sa tuyang kagurangnan. Siriman matugang, ang misa tangon yan, sarong bagang anticipated mass, aldaw na Domingo, na yung matugang ang Mission Sunday. Pinapagirumdum sa tuya na kita kabos mga misyonero. Pag kita mag-ako, kan bunyag, naging kita mga misyonero. Sinuko kita, magrukyaw kan tataramon ni mahal na Diyos sa paagi na kaya niya ito. Pagpamibi, paglimos, pagtabang sa misyon. Saint Therese of the Child Jesus, Patron Saint and Mission. Pero yawn lang siya sa laukan kumbinto, nagapamibi para sa misyon. Huli kan siyang pamibi, dakul ang mga nakumbinsir, naging mga Kristiyano, naging mga Katoliko. Pagtabang, misyon, material na bagay, kontribusyon, ang sa tuyang tabang, kolekta, biyonta, pinapadarayan sa Roma. Napod na propaganda fide. Kamantama man ang presidente kang propaganda fide. Yung sarong kardinal
na Pilipino, si Cardinal Tagle, sa presidente ka na propaganda pide. Na sa tuya mga tabang ginagamit para sa mga misyonero na pasiring sa mission land. Nagiras nga tarawon ni Maladyok sa nganin na ano atang ini ay kagwaman nin pagtubod sa mahal na Diyos. Matindog na po sa pag-awit kan minatubod. Nagtutubod ako sa Diyos Amang makakamhan. Paglalangkan langit asin dagat, asin ki Jesu Kristo, aking bugtong niya. Pinangidang huli ka, Espiritu Santo, namundag ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gata, asin nililubog. Uminilig sa mga galang, panikatulungan lang, nabuhay liwat wale sa mga galang, suminakat sa kalangitan. Natutukaw sa too, ang Diyos Amang makakamhan. Haleluya, mabalik sa pagtugon sa mga buhay asin mga galang. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang in mga santos, sa pagpatawan nin mga kasalanan, sa pagkabuhay liwanin lamang, sa buhay na daing kasagpuran. Nagkasarig na maawat ka nama ng gabos na tao makaligtas asin makamidbid kang katutuan mamibig kitang may paglaom ni waras ang grasya asin ni kabalik ang mga parakasala an sa tiyan simbag kagurang nanin na nyuga an sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, mapano kan Espiritu Santo, asin magpasabot sa kinaaban kan kagayunan nin Kristiyanong pamuhay-buhay, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga misyonero sa manlain-lain na lugar, dai magluya an buot, asin an sa indang paghulit kan Ebanghelyo, himation sa karahayan nin buot, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi.
Tanganing kita bilang sarong komunidad, magtabang sa mga misyonero, sa paagi kan sa tuyang mga pamibi, asin matinaong paglimos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghehelang, makatalastas kan halaga, nin pagpamibi sa pagbukasin puso, para sa pagkamuot kan Diyos, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan na misyonero, na mahigos na magharubay kan Ebanghelyo, magpahingalo na sa mamumuton na pangataman kan Ama, mamibi kita sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, samuyang Ama, paliwanagi ang samuyang isip, nasinba kusuga ang samuyang buot, nganindanay kami magpasalamat at sa pagtubod na tinao mo sa labi ka halagang bayad. O lagi Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa... Sa sarong pagpareta ipinasabot, kung ano sa imo man ipinagbubuot, nakuha na kayo kaneno, asin pinaghurot-hurot, mangingitan ka, asin mga sa Diyos ipinaubayan sa diri. Asinan mga masunod na mangyayari. Initaas ang gabos na pagkatakot, iwinalat sa iyong mga kamot. Panokan Espiritu, ika nagsabi, uyaan o rihipon kang kakurangan,
puso isinaray, mahuyo nag-atanging buhay. Panonin pagtupod, ikalagdusa. Tindog tawid. Uyaan o ripon kan kagurangan, mangyari susuksa sa imo Mga pamibig matugang, as tangayan sa ko, asinan sa hindungatang, magkanigong ako ni Diyos sa mga makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Sigurang na mimibig kami, ilngaan mga atang na dinudulot mi sa imong kadakulaan. Nganing ang ginigibokan sa muyang paglingkod sa imong kamurawayan ng God makaabot. Holy Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Nagurangnan na pa sa Indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maniligo asin dapat. Itong maninigasin dapat matano si nakakaligtas. Madanoy sa minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama. Diyos na makakamhan na dahing kasagkoran, tan mga aki, sa karayong isiniblag, kan krimening kasalan, pinuot mong tiriponon girari sa imo. Huli kan dugo, kanaki mo, asin sa bagsikan espiritu, nga banwaan na nabilog sa pagkasararo kan Trinidad, para sa kumawan kan man den lain mong kadunungan, pamidbidan na simbahan, hawak ni Kristo, templo kan Espiritu. Kaya eriba kan mga koronin, mga angeles, nag-uumaw kami sa imo, huwag man nakapahayag, nin pagtubod. Ka ng gadan banal, burabod ning kabos na kabanalan, kaya ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bol ng sa imong espiritu, maginhawa kasing dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo, kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasyanin tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang madisipulos nang sabi, mag-ako kamukabosin magkakan kaini, ina sa kuyang hawak na nidudulot para sa saindo. Siriman, pakapamanggi pagkwamayan ng kalis,
sin giraray agpasalamat sa imo. Tinao sa iyang madisipulos nang sabi, magako akong gabusin mag-inom kaini. Inang kalisan sa kuyang dugo kan bago asindanay natipan, napapabuloson para sa indosin para sa dakulo sa pagpatawad kan mga kasalan. Inan pagibo ko nindo, pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kami nagrumdom kan sa iyang pagkadanasin pagkabukay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ng kaligtasan, nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami nag-aarang na kami nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Irong tuma, agurangnan sa imong simbahan nakakalakop sa bilog na kinaban, nga ni malubos mo siya sa pagkamaot. Kaibakan sa mong Papa si Francisco, sa mong Obispo si Rolanda, singang gabos na klero. Sirimang irong tuma sa imong pagkaherakan sa mong matugang, na nagturog sa paglaong, ang baka iliwat. Sinang gabos na mga kadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalogon, kay raki kami, gabos na mimibi kami. Nanin kay iba ni Santa Maria, Birhen na nanin Diyos, San Jose, sang esposo, kan mga banal na apostoles, ining gabos na santos, na kay ito pa nakapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na dahin kasagkoran, pag umaw sin magpamraway sa imong siriman huli, sa aking mong Yesu Kristo. Huli sa iya, sin sa kaiban niya, sin sa iya, sa mga Diyos, sa mga makakamahan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang kabos na kagalangan na sin kamarawayan, na kabos na kapanahunan, kan nakapanahon. Natukdoan ka nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no na kagalian, nangangas kita magsabi. Ama yamo na yapon sa langit, panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, isirin sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngonya,
kami sa kabos na maraot na kami kagurangnan, orasan sa maldaw niya ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherak, pagindanay na talingkas sa kasalan, ligtas sa kabos na kapurisawan, pantang kami naghalat kan maugmang paglaong, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahon na. Yesu Kristo nga gurangnan nga nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan winawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan tinata ko sa indo, ari paghilngaan sa mong makasalan, kunyan pagtubod kan sa imong simbahan, sinapag kaniko na siya mapatuninong asin magkaburonyog, soso ka sa imong kabutan, ika na nabubuhay sinakahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan kamo nin katuninungan. Espiritu. Tiklod tabi. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinakban, paladan ang mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdagon sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo, Amen.
nakakamtan. Ngunit ako'y ikaw habang nahimlay, pagkat ang tulong mo sa tuwina'y taglay sa dilim ng iyong mga pakpak. Umaawi, umaawi, umaawi ako. O Diyos, ikaw ang laging hanap. Loob ko'y ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal. Nang makita ko ang iyong pagkarangal. Tindog tabi. Mabakumbaba kami nag-aarang sa imong kadakulaan, masiring sa pinapabasog mo, kanurog kabanal na hawak sin dugo. Gibuha man kaming makiras sa buhay na Diyos noon. O lagi Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Kamu na for the announcements. Note po, iwa kita rin second collection. Ini po para sa World Mission Sunday. Kapong second collection. Sa sunod na Domingo, October 31, oras na alas 8 ni Naga. Yan, formal na deklarasyon. Isa Jose bilang ko patron kan sa tuyang parokya. Ni po papamayuhan kan sa tuyang arsobispo, si Most Reverend Orlando Terona, Archbishop of Cáceres. Dahil po sa pandemya, dahil po muna kita in misa sa sementeryo. Kunya na pista makalag. Alas November 1, digdi po sa simbahan. Iwa kita ni na dagdag na misa. Pagkaaga, duang misa, alas 6 sa alas 8. Gahapon, igamanin duang misa, alas 4 sa alas 5. Officer kayan, ang mga regular dang misa po 2021 ayon free mass wedding. Hindi po sa tuyang parokya. Matindog na for last blessing. Ang nakurang na napasaindo. Asin sa imong espiritu. Bindisyonan nugod kamo kan Dios na makakamahan. Kanama, kanak, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maray na banggi po sa mga boss matuan. Good evening po. Good evening. Nanadang mo ang
tinapay na nagpaso. Ang murahon nin bagong puso, tanganin sa kapwa maglingkod. Lakaw sa mga dalan nin tinapan, si Jesus darhon sa mga katawohan. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya tokon niya. Harayo haraniman, paduman banwaan, siya darhon niya